60 anyos si Lola Virginia kan Barangay Padang Legazpi City kan manrapado ang Super Typhoon Riming sa Albay, kung sain saruan barangay ninda sa labing na danyaran. Sabi niya, inian sarong pangyayari na dai niya malilingawan. Katunayan, kadakol da siyang kabarangay na binawianin buhay. Bilang pagrumdom sa mga biktima kan Super Typhoon Riming, kasubagong aga, saro si Lola Virginia sa mga nag-atindir sa ginibong komemorasyon sa iki-16 na anibersaryo kan panarapado kan Super Typhoon Riming na pinanginotan kan Ako Bicol Party List na pigkondusir sa Padang Shrine. Ngunyan, dakol ako ng pasalamat sa laog ki 16 years. Arong na kaini ang panahon. Salamat ako sa Diyos. Ugmaman si punong barangay Harold Benvenuto hulita maski labi sarong dekada na anakaagi, padagos man giraray na pigagiromdom kan mga nanunungdan urug na kan partido ang mga naging agi-agi kan sa indang barangay kan rapadon kan Bagyong Riming. This 30th, iyon na iniso talagang kaaldawan kang commemoration. Meron tayong misa that is being hosted and organized kaibang midig ng Ako Bicol Party List sa realisar kang aktibidad na ini para duman sa mga pamilya na nawalatan kang mga biktima kang Super Typhoon Riming. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Congressman Jel Bongalon, ang komemorasyon paagi manindangan igirumdumon ang mga biktima kan Bagyong Riming asin magtaong inspirasyon sa residentes. Dapat mas pakusugunta pa ang risk reduction and disaster preparedness, no? Because as we all know, Bicol region, no, pirming pigaagihan ni na mga typhoon. So this will serve as a lesson, no, for all the Albayanos na kita sa anuman na kalamidad, yaw nang sa tuyang pagiging resilient na pinagapod. Ito bagang abilidad ta na magbangon sa anuman na makadipisilan na pinaghahampang ta sa tuyang buhay. Ugmaman ang kongresista na sa ibong kan mga bagyong nag-aaragi sa rehiyon, ang mga Bicolano nagtitinir na pusog. Ngunya na taon, may tema na aktibidad na sa likod kan diklom, may paglaom, sarong pagiromdom. Para sa mga storyang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana.